Senina ras turang mejuah-juah i bas Tuhan Yesus Kristus, menaken berngi enda seh ka me kita ku kebaktin pekan doa i belang-belang GBKP, alu tema umum, "Sehkenlah pertoton syafaat," 1 Timotius 2 ayat 1. Tek kita arah pertoton setengah persoalen si ihadapi kita enggo dung. E maka sungguh luar biasa kuasa pertoton i bas kegeluhenta berngi enda pe i bas jabu-jabunta nari, pulung kita ras anak jabunta, lako nehken pertotonta arah kemahen Tuhan si ipakena guna nehken Kata Dibata, guna menaken kebaktin enda, mari dage sitaruhken serayan Tuhan alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, igejap kami lias ras perkuah ate Tuhan guna nemani kegeluhen kami i bas sada wari enda. Janah pe i bas berngi enda, ngikuti pekan doa berngi si pemena enda enggo ipeatanken Tuhan kami, guna megiken kataNdu arah kemahenNdu pendeta kami. Tuhan, ipasu-pasu Tuhan pendeta kami enda, kerina persikapenna pe ipasu-pasu Tuhan. Gelahna kai si iturikenna i bas berngi enda, banci iangka kami, banci pe idalanken kami guna kegeluhen kami si tep-tep wari. Benana kari pendungina, kebaktin pekan doa berngi si pemena enda iendesken kami ku bas Tuhan, reh kami i bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta si ibuat i bas 348 bagian si pemena kari ras si peduaken, ipandu organis ras song leaderta. Ersembah perlu i bas doni enda, endesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah em pedah Kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. Kita dilona la tutus min gelah, ngajuk kerina teman reh ersembah. Sibenaken, kebaktin pekan doa berngi si pemena enda lit bas gelar Dibata Bapa, si tetap ncukupken keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen, i bas ndalanken peraten Dibata, i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Tuhan, pertoton kalak si peteruk bana, ibegikenndu kap, ipetetapna kam ukurna. Mazmur 10 ayat 17, rende kita sipuji Tuhan. Kam si mbelin, kam. Turang senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ope denga ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Kam Dibata isembah kami, ras ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas tahun enda, i bas suasana si berbeda, banci kami enggo bengket ku bas kebaktin pekan doa berngi si pemena i bas lakoken kami ras perpulungen. Enggo sikap kami kerina i jenda anak-anakNdu Tuhan lako ndekehken kataNdu. E maka bereNdu man kami kepentaren. BerekenNdu pe gegeh kuasa man kami kerina ras man serayanNdu, guna banci nehken kataNdu bagi sura-suraNdu, gelah banci e pe Tuhan nambahi pengangkan kami kerna kegeluhen kami erkiniteken man Tuhan, ras gegeh kami lako nggeluhken geluh kami i tengah-tengah doni enda. Enda me pertoton kami Tuhan, pengarapen kami enda isehken kami man baNdu, sabap reh kami bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. I bas pekan doanta berngi si pemena, Kata Dibata i bas kitab 1 Timotius 2 ayat 1 saja, kitab 1 Timotius 2 ayat 1 ogeken kami man banta bagenda nina, "Perlebe kukataken gelah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton, ras ngataken bujur man Dibata guna kerina manusia." Jadi enda me si tersurat bas 1 Timotius 2 ayat 1. Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagem bas situasi si sekali enda kita ngelakoken kebaktin pekan doata, maka ia seharusna bas berngi enda kita radu ras perpulungen i bas rumah jemaat, tapi enda silakuken bas jabunta sekalak-sekalak. Sebagai kita kalak Kristen, ertoto enda bagian adalah yang sangat dan sangat penting man banta. E maka ikutip kami tokoh reformasita, Bapak Martin Luther, nina, i bas kutipenna langsung nina, "To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breath." Adi siterjemahken enda nina, menjadi orang Kristen tanpa doa adalah sama tidak mungkinnya dengan hidup tanpa bernapas. Iya, jadi enda penekanan doa menurut Martin Luther. Dan itu dibuktikan oleh Martin Luther dalam pelayanannya, dia mengatakan, "Ketika saya berdoa," nina, "hanya 2 jam satu hari, masalah-masalah yang saya hadapi dalam pelayanan dan kehidupan belum bisa saya atasi. Masih terlalu berat. Oleh karena itu," nina, "saya berdoa 3 jam satu hari supaya semuanya menjalaninya begitu mudah." Jadi Martin Luther ngataken berdoa enda sangat penting. Jadi bage man banta kalak Kristen, adi kataken doa napas, maka adina kita hanya tidak rutin atau hanya sekali-sekali saja berdoa, e ngatakenca menam-menam situhuna retap kesah kinitekenta. Dan apabila sama sekali kita tidak berdoa, berarti enggo mate kegeluhen kinitekenta. Jadi e makana iajuk kita ertoto enda ula kal kita melantar, harus kepeken enda silakoken kal tuhu-tuhu. E makana i bas berngi enda topikna atau pe temana sehkenlah pertoton syafaat. Iya. Iya, sehkenlah pertoton syafaat. Iya. Syafaat enda adi sipake i bas istilah bahasa Inggris e me intercession, ya, intercession, si artina perantara. Perantara antara dua pihak yang kita doakan dan dengan Tuhan. Jadi kita menjadi pengantara. Jadi enda me kita bas berdoa syafaat enda, kita mau menjadi pengantara Ya, jadi kita ertoto labo hanya guna dirita kepada Tuhan, tapi mendoakan orang lain kepada Tuhan. E makana i bas kitab 1 Timotius 2 ayat 1 enda ndai, nina Paulus perlebe atau pe pertama-tama nina, gelahna isehkenndu sapaatndu, pemindonndu, pertoton ras pengataken bujur. Jadi enda pemindon i bas bahan pekan doanta berngi si pemena enda. Ya, jadi si pertama enda e me pemindon. Ya, pemindon. Ya. Jadi pemindon enda salah sada dalanna kita ertoto man Tuhan. Iya. Jadi kita perlu Tuhan. Jadi semakin mbue si niperluken kita, kita tentu harus semakin sering berdoa. Semakin banyak yang kita butuhkan, kita semakin sering berdoa. Jadi, iya, sapaat enda nina ndai pe, iya, kita menjadi pengantara. Engkai maka kita perlu berdoa sapaat? Ijawab i bas teks enda sendiri i bas ayat 3 nina, "Endam si mehuli, dingen endam si ngena ate Dibata." Kepada orang yang percaya, kita harus berdoa sapaat. Jadi, enda bas pandemi COVID-19 enda, ya, kita harus banyak-banyaklah berdoa sapaat kepada Tuhan. E makana ucapan syukur, ngataken bujur, iya. Doa bukan hanya kita meminta kepada Tuhan, memohon, tapi mengucap syukur. Iya. Ngataken bujur, mengucap syukur enda kita percaya bahwa Tuhan mengabulkan doa kita sekaligus memberi apa yang baik kepada anak-anak Tuhan. Jadi ngataken bujur enda kita enggo ngataken maka Tuhan akan mengabulkan doa kita. Jadi turang ras senina, aplikasi akap kami arah Kata Dibata enda, si pertama ertoto e me kesah kegeluhen kalak si erkiniteken enda ndai, maka jadikenlah ertoto enda jadi kebiasanta, jadi kebutuhen i bas kegeluhenta, bahanlah ertoto e mendarah daging, iya, mendarah daging, iya. Jadi sudah kehidupan kita, iya. Jadi enda iya. Turang ras senina, engkai maka denga rusur toto enda lenga menjadi kebiasaan, atau pe engkai maka malas ertoto? Iya. Banyak orang begitu enggan, agak malaslah berdoa. Iya. Sebab engkai ia merasa, enda ya baru hipotesa ya, belum pembuktian langsung, baru hipotesa, bahwa akapna ertoto e labo kari begiken Tuhan, labo jawab Tuhan. Jadi enda salah sada mungkin membuat doa enda lenga mendarah daging ndai, soal pengabulan atau penjawaban doa, ya. Lit anekdot nina, lit sekalak permata rajin kal ia ertoto. Ertoto ia, lit pemindonna man Tuhan. Makana tutus kal ia, ertoto kal ia. E makana disiplin ka ia. Ngenca 3 bulan, ia ertoto secara disiplin, secara rutin, tutus, lalap lenga jawab Tuhan, lenga kabulken Tuhan doana. Tapi terus, terus ia ertoto. E makana kenca enggo seh 1 tahun, ia menjadi bimbang, atau pe ia enggo lit keragu-raguanna bage. Lenga ka jawab Tuhan. Ia tetap tutus ertoto. E maka dungna ersura-sura ia njumpai pendeta. Sab keragu-raguan enda, ia tutus ertoto, rajin beribadah, berdisiplin, tapi lit ka temanna permata la tutus ertoto, labo ia tutus ibadah, malah lakokenna kang pe si jahat, si la mehuli, kok dijawab Tuhan doanya. Bage ia, e maka sungkunna pendeta ndai, turikenna kerina, rehna pendeta, ia pe tangtangna tersenyum ia. "Oh, kam merasa kecewa lenga begiken Tuhan pertotonndu." Maka nina pendeta, banna sada ilustrasi ka, Adi lit kam nina reh ku restoran ingan makan, reh pengamen nina urak-urakan, laguna pe la sedap ndekenna, pales ka, jelek kel akapndu begelah nina, kai si banndu nina man Permata ndai. Reh nina, "Pak Pendeta, kalau gitu langsung saya kasih uang supaya cepat-cepat dia pigi," nina. Oke, kap. Tapi ya, adina reh nina pengamen nina, penampilannya pun bagus, ndekenna ka lagu kesukaanndu. Mantap banna. Gua nindu bage nina, "Adi bage pendeta, kutimai ia dung rende e, meriah kel ukurku," nina. Je gua pemerendu nina, "Ia adi man si urak-uraken ndai pengamen ndai bereken 2000 ah," nina. Tapi adina si sikap akapna menyentuh hatiku ndai nina, "50.000 pe la kuakap rugi," nina. Bagem nina. E maka kaina pendeta ndai. Begitulah dengan doamu. Tuhan ingin persekutuannya tetap indah. Tuhan ingin kam terus berdoa, ingin tetap bersama Tuhan, membangun persekutuan yang baik. Tuhan menanti terus kam disiplin berdoa. Kadina soal pemindonndu nina, itu hanya perkara kecil bagi Tuhan untuk mengabulkannya. Tapi gelahna semakin lama waktundu dengan Tuhan, Tuhan juga begitu senang mendengarkan kam berdoa nina. E maka timailah, gua pe kari bereken Tuhan nge pertotonndu e, bahkan lebih daripada yang kam minta. Jadi enda ngatakenca dalam hal berdoa, ia lenga gia ijabap Tuhan, kepeken Tuhan masih ingin kita berdoa berdisiplin. Masih ingin Tuhan mendengarkan doa-doa kita. Ya, enda akap kami si pertama. Si peduaken, mari dage senina ras turang adi lit perbebenta, lit masalahta, mari terus kita ertoto man Tuhan. Ya. Ertoto labo jalan keluar yang paling instan dalam persoalan kita, tapi ertoto mengingatkan kita memiliki Tuhan yang bisa kita andalkan untuk mengatasi semua persoalan hidup kita, termasuk COVID-19 enda, termasuk dan yang lain-lain. Si peteluken, si terakhir akap kami, isingetken ndai doa, doakan orang lain, e kap doa syafaat e. Ia, janah isingetken ndai engka maka perlu kita mendoakan orang lain, enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata. Tidak ada orang di dunia ini yang tidak membutuhkan orang lain. Kita membutuhkan orang lain. Ya, jadi kita makhluk sosial, kita harus mendoakan orang lain. Iya. Berdoa syafaat itu artinya juga menggeser kepentingan kita alu menempatkan kepentingan kalak si deban di atas kepentingan kita sendiri. Enda la bage kita ngenca rusur te tetotoken. Kalak e, lupa kita bage. Jadi harus kita mau berdoa syafaat enda. Bahkan soal ertoto enda Tuhan Yesus nasihatna sangat ekstrim me bage. Kelengilah imbang-imbangndu, janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbahan kam ngenanami kiniseran. Matius 5 ayat 44. Jadi kita harus selalu mendoakan orang lain. Jadi turang ras senina bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ia, bas pekan doa enda, enda me lebe berngi si pemena enda kita disuruh berdoa syafaat. Ia, jadi ola kita lupa ertoto. Bas pandemi COVID-19 enda, mari sitotoken, ya, usur enda isingetken orang-orang garda terdepan, ya, e me kap para tenaga medis, pemerintah yang bekerja keras melawan virus ini. Jadi mari sinaikken doa syafaatta, janah perpulungenta pe kerina sitotoken, termasuk ia pe notoken kita, gelahna terlindung kita arah COVID-19 enda. Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i teruh lias keleng atendu, bagem kami nggeluhken geluh kami, Tuhan. Enggo aloken kami katandu, mereken sada pergegeh man kami, betapa penting kami berdoa syafaat, mendoakan orang lain, sekaligus menjadi kesaksian hidup bahwa kami adalah orang-orang yang dipilih Tuhan, anak-anak Tuhan yang setia berdoa. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kataNdu enda ngasup kami ndalankenca bas kegeluhen kami. Terpuji Kam Tuhan, bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Turang ras senina, seh kita ku bas pengakun kiniteken, mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakungen kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Sisehken persembahenta, enggo iaturken runggunta bas pekan doanta enda dua kali persembahen, erkiteken lit dana panitia Natal Umum tahun 2020. Iya. I bas kitab Ulangen 8 ayat 10, palasna kita nehken persembahen, ikataken erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Sanga kita pedalan persembahenta, rende kita sipuji Tuhan. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Seh kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Ya, mari sibenaken pertoton persembahen ras doa syafaat, tah toto kita. Bapa kami, Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, paksa enda Tuhan, kami kerina jemaat Tuhan, enggo mpepulung persembahen kami, lako kami ngataken bujur man Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa persembahen kami kerina anak-anakNdu. Janah ertoto kami, Tuhan tetap mereken kemurahen man kami, rejeki ku bas kegeluhen kami, ngaloken kecukupen kami, bahkan igejapken kami simpar pemere Tuhan. Maka katawari pe ngasup kami lako ngataken bujur man Tuhan Dibata. Totoken kami pe, Bapa, perdalanen gerejaNdu, perdalanen runggun gereja GBKP kilometer 9 jadi meriah enda. I bas pelayanen pekan doa enda, maka banci kerina erdalan alu mehuli, jemaat-jemaat Tuhan kerina muat bagin, alu dem keriahen ukur, enda pe sada pergegeh banci kami berdoa syafaat i bas kebaktin pekan doa i bas tahun enda. Bage pe Tuhan bas kecibal perpulungenNdu kerina, bage teremna kerina Tuhan la singepkepsa. Tetap Tuhan ingan kami perlindungen kami, tetap Tuhan ingan penalemen kami dalam segala pergumulan kami. Sampatindu kerina jemat-jemat Tuhan. Berekenndu kerina serpang pulahna i bas kegeluhenna. Janah Tuhan, pedauhndu kerina pinakit-pinakit i bas ia nari. Terlebih-lebih pandemi COVID-19 enda, virus enda pe, pedauhndu kerina i bas jemaat Tuhan nari, bas kami nari kerina Tuhan. Bage pe Bapa si ni Surga, totoken kami gerejandu si seharusna pe melala kegiatan-kegiatan si harus ilakoken kami terkendala. Tuhan kerina masu-masusa, baik tingkat runggun, tingkat kelas, tingkat sinode, sidang sinode pe lenga terjadwalken alu tepat erkite-kiteken situasi enda, endesken kami kerina man Tuhan Dibata. Bage pe Tuhan Dibata, pemerintahen kami, totoken kami, gelahna ia pe tetap la erlatih-latih guna erbahan dahin-dahin guna banci mpesikap i bas kami masa pandemi COVID-19 enda. Kerina tan-tanndu Tuhan i bas pemerintahen enda pakeken Tuhan kerina. Bage pe Bapa kami si ni Surga, runggun gereja si ngelakoken pelayanan tetap bas masa COVID-19 enda, i tengah-tengah runggun enda pasu-pasundu Tuhan. Tuhan, i babo si e kerina Bapa, alemi Kam dosa kami, bagem kami erpengarapen man Tuhan, tek kami Tuhan kerina si campur tangan, si ngaturken kerina kegeluhen kami si mehulina. Bagendam pertoton kami ras kami ngendesken persembahen enda Tuhan, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Rende kita sipuji Tuhan. Bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Jemaat Tuhan, mari ras kita ertoto bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dedekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si mere gegeh man bandu guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ngampangi kam, ku Ialah kam ernalem. Ia si nampati ras si periah ukurndu, puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Rasa si